Lamsago hani ketal blago ndono tak saring ya mai shongnai nai tong kabo lipang dok sanai ta ngenge biksa da biks totarat an hai dok kong rani amun nai tin no plen sing pai thak zara ke mama tung tong blog ro khai blog ka time maya ka tau sam bagi sa bijing dak ngota open bagi gundok box hai mana ko kotunga sing tong ka kau mau besong nai kisah nar mani pomo kisah cakata mana kita kisah tok mana aluk ruwe aluk de nai gete tok di bazar ke so nai tong de rak ang mute ke song tiar khagi nang mota bok setan Spiderman ni apro kamu nak kayaknya belah tangan tas dah lai phang dok không masa ya kalau kamu tini cuma jangan ini boxer man dok kisah nanti amo mikro kisah semua jangan aja Hingke ang mikomorok saina bai khai konai nai di hingke tabo aluk rok khelem nai mosorok jotono nai ta adi sumrok hingke ang bono tok di bai songnai ta hingke ang khulugui nai kha live anggo dok ta khulugui tongo mosorok gobang kera tini prayo kesanan ni hingke hugni mosota abang nai tong tang kai shong tia khaina kai di sum rusinai pias mongke sete masok guri rok tai ko jira rok ke song nai tong kana bo ke so ang ta tok ti ba ta sang khaina granai ke amna chikon jang lo la so rai de nai ta ke emne ke mo nok ni tok ti se tok chini nok ni tok ti manita ge tabu mui shong chana nai tong
So hingke mui rok mungka hingke alu mungka iko kebo di kisan disa ke tabok tok di kisani disinai konjuan kai ta hingke srap srap tongman porke kari disinai ta obono naitung Fungkaham hingke norok jotono hingke noklepa tongwang tabok fungni mairok sabai hingke khana hingke to hoja giri singka hingke ba abono bagoi kisa lepari sinai hine basang tei guri lepari sinai hingke bising lepana hingke bo manei rok no nani bejal oboni bagoi ta ha khojai tini ang fatarok simi lepari nai ta hingke so ang tabok lepa baikha iko yang rogo bo nokolo rogo salthangka saichung bola hingke iko yang joto lepa baikha paka rogo baikha ke yang lepa ha pusuk yata yang kosa abo khana rogo taise lepai ma ke lepa nai tongo ta rok no nai tongon bagai hambai tini ni bagai asung sinai sarai kam joto no kaham tongbai di